Selamat datang saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan. Kita berhimpun di sini untuk mengawali perayaan perkawinan Hendra Saputra Pakpahan dan Pasca Haryani Huta Barat. Gereja menyambut saudara-saudari dan ikut bergembira dalam perayaan kasih ini. Shalom. Oras ma dia kadamang do dainang. Salam jumpa di YouTube Sandeliper Pakpahan. Nando saudara, salut akan Allah bersama kami. Diamu amang do program Allah bersama kami. Isok kami asudon Pakpahan. Mandok mula tegura. Di siala harromu do tingara di rohamuna. Obat tukok kondo jujung nami. Oke mam, lapok mapas na, may magido pangurupiyong mahamin, duwamu sa loob na nabakawalong namin. So halima namin gaya dito sa huta, doon iguro namin pariban namin. Suwang sa monino ang gaya din ang pulang namin, doon bulaw na namin. At ang nagdua-dua naman doon, gangboy sa halak, magkalong patindigan. Alam niya mam, alam niya yung mahamin. Manggaran-garan na mo, tuhula-hula namin, Raja Huta Barat. Turug niya mo kami, diya mo sa loob na nabagkahorong namin. Oke, diya mo, pengantin, summa, kamu, roga mo, anak. Jangan di apa ya, Bang ya? Jangan di apa ya? Sa loob na, soalnya man ang akab ng tumuan. Asa, napilya mahina, kamanjang nasukot ka. Dalam ka, laho, pasakong siwat ka. Jadi, kalau nomor hari kami di seorang sempurna sulung, dia mau bermusik nama, berdamang mas itu udah beli, saya berdamang.